tayo amin apo. Kitaan nyo man ta kaabay yo, no hambay nga sinarag ti Diablo. At pili kayo kada gito'y 12 nga apostolesan nga mabuguanan no sino ti sinarag ti Diablo nga manglipot to kanya. Wasetan. Kasi mo ni Judas nagrigat nga akam na mo niya. Nay, anday ti salsalud-sudak nga rod. Anya na jay panang sarag ti Diablo. Jay kaunggan panunot ni Judas. Tapno liputan na. Ti amo na. Plano ka ti Diyos nga ni Judas ti mausar. Wano talaga nga trabaho la ti Diablo mo. Kada kayo ko mga da dito inay ada ko maplano ni Apo Diyos kada kayo ti maysa kada kayo ke agbalin nga manglilipot laman. Sir kan ti demonyo ti panunot na. Imagine am data iso ti nang patanor king ka ni Apo Isos iso nang patanor king kuana inadalan na inay ayat na in the end liputan na. Di pala aksyon ni Judas en kanagsakitan para kin ni Apo Isos. Nagkarkaryan na nga si kati Apo kin Diyos ko, ibagbagapay dagiti adalan, oray no matay kami, agsaludo kam king ka, pagamon sa merkan laeng ti demonyo ka, nagbaliktaden, napukawan day ti kari, napukawan day ti promises, napukawan day ti pangayayo tapno alaen na kalanga agbalin a disipulo. Kasi sa mo no daduma niya, naging inaram da, apo nakaswiswit, wen siksikan to laeng, agbalin kanto arena ti biyak ko, haang kanto agtrabaho, agsiksik kawil kanto. Nagasawa da ka makita na nga nakasikawil, datta dagita agi kukukot saka ka, sadot a babae. Napukawan. Kasi mo't adi jay lalay babae mo, won si kanto ti prinsipe ti biyak ko. Di da pala na nabulbulanan nga agasawa at datikmate nan. Ayan nan day ti kari, ayan nan day ti promises, ayan nan di kinapudno. Nga apay nga masapol nga adda manglipot, adda maliputan. Day yayan. Adyak amo ano, kinakapsot ti tao, wano sinarag ti Diablo. Lata kayong ton di panunot, ituloy yun ton, no, gaawit kayo, aggugubat kayo ton, kadagitalala kayo. Nagrigat na ito'y sasaadin ni Apo Isos, kadagito'y mangrabii, ti umuna nga mangirubo kanya na, daytay tinaltalit na. Ti umuna nga mangpasakit king kuana, dagiti adalan na nga imbagbaga na. Umuna ni Judasen. Malpas na nga mangrabii, pumanaw ni Judasen. Into no rigan-rigat, datanto ni Pedron. Makikinarit pa'y anya ti kunana, uray no, matay ka, matayak mat kunana, ngam iti umay ti panubok ti biyak, na inya naganan, namintlonton nga inlibaknak kunana. Nagtaraok ti kawitan na mintlonton nga inlibaknak. Inayayat na launay dagiti nga adalan. Kanukit kitaan tayo kakapsat. Di say may story haan lang adalan ti daduma. Dagiti kamang ti pamilya tayo nga ayayatan tayo no daduma. Isuda ti umuna, kinimuna ang nakapasakit kanya tayo. 灣仔碼頭點心誠意，足料嘅手工珍珠雞，皮薄多汁。 Ti umuna nga nakapasakit kanya tayo no daduma. Haamagkat nga di jay kaaruba tayo. Haamagkat nga di jay tao ti maestro tayo. Wano dyan ang isuro ka natin. Ti daksanggasat nga istorya ti biyak tayo. Uray ko na tayo. Kayat tayo mangkinaan. Whether we like it or not nga ko na tayo. Ti umuna nga makapasakit kanya tayo. Di jay kamang ti pamilya tayo. Kas may isa nga ubing ko ma. Nohaan nga maalwadan dananang kinitatang. Nohaan nga nasaya at siyempre, no, adumat pa karikot ang dananang kintatang. Nagado ti pakabisyanda.
Survival lang nga ruti biyagan no na maalwadan isupay laeng ti umuna nga makapasakit di ay ayatenda nga kunada nga anak da. Kanya-kanyang istorya, kanya-kanyang pagkapsutan, kanya-kanyang nagkurangan. Kasla ni Apo Jesus, dagiti adalan na nga imbilang na pamilya na, isuda ti imuna nga nang pasakit, isuda ti imuna nga nang lipot keng kuana. Kinumano daduma no hantay maalwadan, isugar nga sangka kuna tayo da kayo nga naganak alwadan nyo taapaya no daduma isuda tayo ti umuna nga makadadael ijay anak tayo no spoil dem la unay met madimet no sobra nga istrikto madimet balanse iso nga rod dayjay no sobra di ayat mo kuno nangarot ka naipakan mo di tamodom kanen namot amin ta imam no sobra di anos mo agabuso met no sobra nga istrikto rebelde met pamilya pa ila daytoy nya pamilya pa ilaen kuno kitaan tayo daytoy panakalipot ni Apo Jesus di same story isumot laeng kanya tayo nagsakit met akan nya na apaya kita umot anya pangrabii adalan na kinadkadwa na insursuro na ida pinagpakitaan na itinaimbag ka isuda nagbilbilib na hindi deklarada da ito yan ti arimi nga agnanayon kangitingitan ti gubat timmalikod da amin at damot adag iti nagtalinaod na napudno ngam awan ti agtagari apaya mairamang ka iti kinapudno maysa dayjay ngam numan pa'y kas nakakapsatap no matungpal laeng dahito na naganan dahito'y misyon ni Apo Jesus intuloy na mangrabiidan iso daytoy last supper daytoy liturhiya tayo tatta iso ti umuna amisa nga inaramid ni Apo Jesus rambakan tayo tatta the first ever mass nga naaramid iso dayjay naudi a pangrabi ni Apo Jesus kinaagpaiso na no adalan tayo ori iti umuna pa ilang maibasa ko na aramid den dagiti Hudyo daytoy beraka kunadan beraka kunadan sa beraka anya dayjay manganda iti karne dayjay na idaton kalding uno karnero nga awan pakapilawan na tunwanda ikaanda iti tinapay nga awan libadura na awan tilaok na sadan to bitter herb napait mabalin nga parya maumuti parya ijay datayo at damo detay i-demonstrate medyo seminaryo daytoy ket agparamid kami ti tinapay nga awan libadura na talaga awan raman na literal nga awan raman na awan ti baking powder na awan ti asin wen asukar na dayjay ti tinapay da iso nga napaot uri agbiyahe dahan nga mabangles sada ikaan ti karne santo panghimagas da napait kada jay aramiden dagiti Hudyo da dyan apay nga aramiden da nato inya ti ramrambakan da tinawon da ita a piyesta apan nang ipakita ti panagyaman da iti Dios nga insalakan na idaan nagkapod di Ehipto 400 years nga adipen da indaldalan na ida nga rimwar ija Ehipto nya babangkin ni Moses endatan indaldalan na ni Moses nagyanda jilet ang nagreklamo da awan ti makan impakol na jay awan mainom impakol na jay bato jay Sinai nagpuswak ti danom agreklamo da awan makan napanti tokling ay di kwan nagreklamo dan agriri da kina Apo Dios nangited ti ulag nagado nagaramid dati sinan ulag imbilin ni Apo Dios iso nga tinawanan ramrambakan da dayta nga panakawaya-wayada iso daytoy beraka iso nga tunggal tawen dagiti Hudyo dagiti Israelita ramrambakan dan dayta nga piyesta kani Apo Jesus napan nakipiesta kunanan kadagiti adalan in kayo iti balay ni Jakamundo daytan no Torquato daytan nalipatak tinagannan kanya ti kunana isagana yo ti pangrabii tayo imbaga ti Apo nga ita ti pangrabian na insagana da di same rito di same nga kankanta inaramid da amin dayjay sinurot da ni Apo Jesus ngem anya ti nagdumaan na anyat nakaidumaan na dayjay piyesta ti beraka ken dayjay piyesta nga inaramid ni Apo Jesus anya dayjay
見男神，我以前定啲嚟。 Inala ni Apo Isus ti tinapay, daytoy ti bagik. Kanunyo, aramiden nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Balikas ni Apo Isus a mismo dayjay. Kalpasan ti panangan na inala na ti kopa daytoy ti darak. Inuman nyo, ti maibuyat kadagiti amin at tao tapno mapakawan ti basbasol. Awan dayjay nga rito, ijay peraka, ijay rito da. Iso na nga mismo tinangibaga dayjay. Iso nagbalinan na nga maudi abang rabii tani Apo Isus mismo nangilungalong. Iso nga ti maysa nga rambakan tayo tatangal daw institution of the Eucharist. Ti panangilungalong ni Apo Isus tinasantuan a misa. Iso dayto iso nga rod ti immuna a misa daytoy. Anya pa ti maysa nga inaramid na jay. Command of brotherly love, panangikuman, iti panagiinayat, panagserbi ka dagiti kakapsat. Iso nga binugwan na jay sa ka dagiti adalan. Taimbaga na, no inaramid ko datoy, rebeng yumat ti agbibinugo. Rebeng yumat, kaya na nga saon, rebeng yumat ti agsisinerbi. Rebeng yung mati agi inayat, impakitak ti kinapakumbaba nga agserbi nga agayat. Rebeng yung mat, dayje ti command. Dayje ti bilin. Kadatay amin nga, iti na ibuyaten, no sublyanan tayo niya, anya ti imbaga na pa'y nga bilin dayjay. Dayjay, pagpartyan dati kay karnero, dayjay dara na, imilat da ijay sango di bautek, di amba kumanya, tapno no umay ti angol ti patay, kayat na nga saon, labsan na, dahil mapatay aming nga lalaki nga inauna, mapapatay. No, kayat na nga saon, Israelita kayo, labsan na ti angol ti patay na isalakan damanen. Katat ko na datayo maten, haan laengan nga senyal, dahil tinapay ken arak, haanen nga, dahil tinapay ken arak nga inumenda, haan laengan nga senyal ti dara, ti karnero, no di na i-materialize kanya tayo. Anya dahil di pa nag-materialize na. Idi inruginan ti Eucharistia, ramrambakan tayo. Yon, materially, ni Apo Isus, babaan ti pa nakakonsagrar na, iso dayta bagini Kristo. Dayjay arak nga kuna nga inuman tayo, babaan ti pa nakakonsagrar na, nagbalin adara ni Kristo. Tinaimarka ti dara ti kordero, haanan nga di dara ti karnero nga maimilat ijay ayan ti bautek ti balbalay tayo, no di na ibunyagan ka na tayo. Bunyagan ka, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Iso ko, no umay ti angol ni patay, no umay ti angol nga mangiturongkat niya tayo, iti agnanayon atuok, no kumano kitaan na tayon, at dan nakamarka nga krus. Indelible mark ti bunyag, nga haan apulos maikat ka na tayo. Uray sa din no, papanam apamati, uray agalis-alis ka, uray no, ag window shopping ka ti pamati, haan nga maikat, dayta nga na ibunyag king ka. Iso nga na umayon ti angol ti patay at dan paglasinan na king ka. Ngam naalikutag ka, dayta nga cross, diyak amo ano may no, nasulpon ka mo, dinabunyagang ka, mistik na nakaikan niya po pati, duwa ang nagbalin asara. No karuprupam ta demonyo, imbes nga nagbalin nga cross, nagbalinan asara. Demonyo ka nga rot. Ngamahan nga mabalin nga agbalin akas jay, agdamar kamon, iso dayta, iso nga aglabasen, iso dayto yan ramrambakan tayon. Haantay laeng nga ilaglagit, is not just a commemoration, kunana day jay. No di ka, di reenactment, kasano ti reenactment, naununag ng reenactment. Di first mass, isumat laeng daytoy misa tayo, tunggal misa. Di pa nakaisalakan ti lubong, di pa nakaibuyat ti dara na para di pa nakaisalakan ti lubong. Kaanya ti misyon tayo. Dahil jayon ti saludsot. Umanay ka ti anabunyaga na. Umanay ka ti umawatak ti sakramento. Umanay ka ti nga agkomunyonak. Buo ka di daytan
Kristiyano. Haan, adok kurang na. No agayat ka kunanan, dahil ka tinaad na puso na dahil aramidem. Isungarti ko na tayo ka, tinabiyag nga ebanghelyo, haanin nga mabasa to, yan lang nga mabasa di Biblia nga, igpilan tayo nga pag-aapaan no sinno ti usto. Da kami di usto, kung natin nasanduan na surat, uray ka nagmalmalim tayo nga agi inablak, no di mo ammo ti agayat. Uray agmalmalim tayo nga aggugubat ita nga ebanghelyo, no awan ti ayat ti araramidem kini kabsat mo, awan to pay laeng. Ti misyon mo anabunyagan, ti misyon mo nga namalditan iti dara ti kordero, iso ti mangibetet ti pudpudno nga ayat. Umuna, iti pamilya. At ayat na di panagserbi iti pamilya, mabalin mat nga di agasawa, di panagserbi iti pamilya ka very minimal. Mun agsapsapol ka para iti pamilya, mun agtrabaho ka para iti pamilya, ngam no agkomplain to pala di puso, no agkitakit to pala di puso nga mangited iti dayta nga ayat mo kenni pamilya, awan kurang to pailaeng. Nagsakit nga panunutan nga tayo nga sakit tayo nga Ilocano, Pilipino. Sa tayo wala ma-apresyar, deje kamang ti pamilya tayo, no pumusa yan. Nagmadi. Nilulang mo, kakaasing agbibiyak ijayan, di pa'y mapanpansin, makauma magamin nga tarak na ulit-ulitin na nga rin ibagbaganan. Nagsulit mga minan tabigat aldaw malum ka si kamang sungsukat di pampersnan kinagadumat di pakarikutam aging gana nga maumakan alaan nyo mamaita agpipinasa kayon inton na tayo aging dadano ka apa magawanin na ka po. So kagurgurak mo may kitaan na kita o may agpamunpon nga agin nakabaybayag iti balayda nga na imasaya kanda magsangsangit idadatuyin o may dagin tadanog nga baka wala na gumgugumgunan na oy isarteng mo no, nagdatasin no, mangakot kinapong mo alangan nga siya iso nga ko nakadagiti ako let papanawon nyo ay kuno ginunggunan nga ito nagbaliktad kas anong arutan una nagtaray jayay saka tipoy daday pagyanan ti ko tipo neraria niso ti ko saka lagi na sa sangit tata idi si bibyak inayat mo kurang mod idi si bibyak inted mo Diyos usto nga ayat mo king kuana haan magkad at damag kitakit na di ayat mo idi iso ti bagbagana dito kakabsat dagi di ko mararamidan tayo ore di pamilya dito ada puso na tamabalin tayo, timangted, nga mahante agay ayat, haan nga amin nga mangmangted agay ayat. Nagsulit nga panunutan. Hindi manan, naggangganad, naglayos. Iyag ti simbahan dagita bado, ti intay ipan, itulong. Ipakpakaasik lang arudan nga ti ited yun, ti mabalin nga usaran. Kanabasbasadat tapantar awan nalayos amin apo ti mapamuit lukatan mi trahe di Buda nalayos nakatrahe karon sino ti mayat nga mangusar nga kadaanan nga gilyelo at trahe ta nalayos ay nya ngaron mo agenggened naka-Amerikana anya ngaron mati kas ano nang ted ka nga agpaiso us-usto ka di aglangoy-langoy datang nga ruta malaylayos na ka nakatrahe baka dapay corona na apay alangar ni kung kunakhaan nga amin nga mangmangted agay ayat kati i-require na daytoy idi inaramid ni Apo Jesus kadagiti adalan na daytoy napnuan ayat uray no liputan da nabuhusan iti ayat napunpunno iti ayat
Isugar nga sang kaigunam-gunam ko, tatay. Ano, dagitay bisita tayo mag-pilgrims tatay, di pa'y makadalos, dagitay para dalusan. Kati ko na, laanusan nyo, uray no, siyempre agdalos da, dagtadan to man, antay mo mabaling nga pasardengan. Laanusan nyo, ikan nyo ti ayat, uray data pa nagdalos, uray data pa nagisimpa. Tama, baling ka mga umayit to, aging dadalos, aging didekorar, tamay mayat laji picture mo, pasikat. Dapay nagkuna. Apa umay kam agbisita no bigat ita simbaan mo. Uwan, agpicture tantaw. Nyati umay agbisita iglesia, wan umay nakapicture. Nya laki din ay laki na saya at mga taa barbaring na kumpleto na mo di kararag na alham mga dakas nga medyo bagbagan na di kakabsat. Kadagiti amin nga aramid tayo panagserbi man iti pamilya, iti kabsat, kadagiti trabaho tayo, ti ibagbaga na di jay, tinayon ti kinakristyano tayo, agserbi ka nga napno iti ayat, nabuhusan ti ayat, tahaan nga amin nga nagagat agay ayat, haan nga amin nga mangmangted agay ayat, haan nga amin nga addaakam na agay ayat. Uray na si kati kapipintasan ti inaramid no ham mo binuusan ti ayat awam mo laeng mapo agkapsot di kina kristyanom iso da ti imbilin ni Apo Jesus di inaramid ko agsisinerbi kayo met. Uray babasit laeng nga aramid no nabuusan ti ayat rumuar di jay pudpud no akina kristyano tayo. Gusto ti ko nagdidamok ito'y. Agaramid kayo ti abong-abong yaw, tag-procession tayo. Apo nagaramid damag, lapiman kasla MRF, material recovery. Ay ko nasa dajayan, nangaramid damatan, adda mo palangkan, inikanda mo krusnan, adda mo duwangan nyog na nagkinastan. Kasla dati pagbasuraan mat, ayan na ti ayat na, basta adda father. Kita. Di mo may sa nakarami din ti ubong ti baboy, nakadinalusan na basita, nakaang-ang doon. Kasla, ayun na nga ron di ayat na di jay. Tatan ko apo pe, pinapintasan meten, at dapay dagiti produktudan, dagiti sapsaba kada asinan, at dapay bakiti itlogan, makapispisa mo nagpintas meten. Hindi mapandagayam alaang ka nang itulin dapay laeng mat. Hindi ka mo. Amat, kunakla. Amat. Kinakaduna iranod, pinagpakantay kadagiti ubing, pinagpakantayo kadagiti daddo mga nagtrabahong na iranod. No, di nga ruti kong kunak, uri nagsimple nga aramid. No, nabuhusan ti ayat, ham mga masapol nga nakangingina, ham mga masapol nga agpatakder ka iti kapitulyo tap na makita da nga agayat ka, no. Apa, kuya. Ayaw! The formation of the heart, kunana da iso ni Apo Isos, impakitan na kadagiti adalan. Iso ti kaharit ko magkadagiti mabugwan tatta. Barbaring awan ti hudas. Awan ti hudas kanya tatta. Mubag, gijakin po kay taon. Masino ti agbaling nga hudas. Sarukon ti demonyong, dakisan. Iso ti kung kunakuray pala, hindi pa nagserbi di pamilya, haanin nga nagsisamuyo ti living, nya na ganan, ti si bibiyag nga sa uni Apo Diyos, haanin nga inungatan, haanin nga na iti kanya dakkelan ti ka, our way of life, jiwagas ti pa nagbiag tayo, iso ti nabiyag nga ebanghelyo, no pagtuladan ka ti kinapakumbaba, naon pagtuladan ka ti pa nagserbi ka at daan ayat na, no pagtuladan ka iti pamakawan, tamay sa nga may mensahe na ka mamakawan, no pagtuladan ka iti pudpudno nga ayat kin ni kapsat mo, nabiyag ka nga sa uni Apo Diyos. Uray maikabesam amin nga sa uni Apo Diyos, ituktok-tuktok mo taulom nga ikabesam. No nakatangtangsit ka mga di ka agayat, pagtangtangsit mo pa ita sa uni Apo Diyosen, si kati kalalainganan haan nga agbalin iti kinakristyano.
Iso nga takakabsat nagmayad di pa ng ilungalong ni Kristo. No, imaginan tayo, no panunutin tayo, ipapuso tayo, di aramidan tayo para kingkuana. Awang kumanti agdubdubli nga ko kanya tayo, awang kumanti agsublin. Iti kinakapsot kin kinadakas, no ma-imagine tayo di kinasantuna, ala nakapsot tayo, talagang agsubli-subli di ta kinakapsot. Ngam no tartari gagayan tayo di jay pudpud no nga kaipapanan na dati ramrambak tayo tata, nagdalos ko maapuso. Naka may mayat nga intensyon dahi ta apuso. Nagmayat nga panggap ko ma dahi ta apuso no, imaginan tayo di jay sakripisyo ni Kristo, ay kaawan dua-dua nagsanto tayo. Alat binugwan na, dagiti saka ti adalan. Bang nang ipakita laang ti panagserbi dayta, ngam di pa nang ibuggo na ti dara na, iti sangalubungan. Imbukbuk na ti dara na, binugwan na, binoyatan na ti sangalubungan. Naaramat daytan ti bunyag, kinti na santuan amisa. Pinunas nan ti basol, laanlaangan nga saka, no dikit di basbasol ti sangalubungan. Anya pa'y lati pagkumplenam, anya pa'y lati pagreklamuam, anya pa'y lati berukam, day tanga ayat nga impakitanan. Nalay tagon daway, maaramit ti pan nakabuggo dagiti kakabsat tayo, ti saka, rambakan tayo ti panang buggo mo ni Apo Isus, kin panangi command namat, panangi bilin namat, ti panagbibinog ko, kahit nga sa uwan panagserbi nga, daan kinapakumbabakin ayat, kabayatan na, makanta dagiti umiso akanta.